Maybe you thought I was the pack of goose. Or the Ronald McDonald of the New Boy Blues. Hola a todos, bienvenidos a este podcast llamado Sonidos en el Aire y como todos los sábados nos acompaña Olivier. Olivier, ¿cómo estás? Hola Ismael, bien, como siempre, contento de estar en un episodio más de Sonidos en el Aire. Así es, recuerden que en este podcast hablamos de música, hablamos de discos, hablamos de bandas, hablamos de géneros y pues hace rato nos enteramos que viene el Lamb of God a México, pero solo viene a Monterrey. Nos estaba pasando lo mismo que con Earth. Sí, qué raro. Se me hace extraño que se lo vengan a Monterrey, pero quién sabe, supongo que por logística o algo. Sí, o sea, a lo mejor, como te decía hace rato, a lo mejor viene nada más como de paso, ¿no? Pues sí, supongo que debe ser algo así. Pero qué lástima, porque a mí sí me gustaría verlos. Y nunca los he visto y las veces que han venido aquí han sido festivales y cosas así que no hay coincidido. Sí, pues ahorita vimos un cartel de hace 2 años que vinieron con Knocked Loose y con Parkway Drive al Palacio de los Deportes, pero yo nunca me enteré de eso. No, ese tampoco me enteré, pero pues ya tiene rato. Sí, ya tiene rato, pero bueno, a ver si algún día se nos hace. Así que, pues por mientras, hoy por fin se nos va a hacer hablar de un artista que habíamos estado platique y platique durante muchos años, de a ver si hacíamos un especial o un episodio sobre él. No lo habíamos conseguido debido a que, pues es un artista complejo. Su obra, pues abarca en vida más de 60 discos. Y a lo largo de todo lo que han liberado, inclusive después de su muerte, casi llega a las 100 producciones discográficas, tanto con su banda original como con su carrera solista. Es bastante prolífico, ¿no? Y eso que él muere de joven, murió a los 52 años, que la verdad pues es una edad bastante joven para fallecer fallece de cáncer de próstata. Y nace el 21 de diciembre de 1940 en Baltimore, Maryland. Y pues desde chavito, ¿no? Siempre fue muy como inclinado hacia las artes y a la creatividad. Pero algo que me llama mucho la atención de él es que él de chavito empezó editando con cinta y que le gustaban. Entonces antes de ser músico hacía como pequeños cortitos y les agregaba efectos visuales y todo. Porque desde chavito le gustaba la edición, pero de cinta, ¿no? Ni siquiera en video todavía. O sea, me llama la atención ese detalle de él. Además de que era director de cine y director de videos musicales, o sea, también el cine fue parte importante de su carrera. Así que, sin más que agregar, hoy vamos a hablar por fin de Frank Zappa, uno de mis músicos más queridos, un tipo que me introdujo a la música, pues, más compleja. Más retadora. Si a ustedes les gusta el rock, hay un disco de Frank Zappa para ustedes. Si les gusta el jazz, si les gusta el blues, si les gusta inclusive la música de cámara, la música electrónica, la música concreta, hay un disco de Frank Zappa para ustedes porque es un tipo que en vida exploró pues casi todos los géneros provenientes tanto del blues como de la música más culta. Y además manejó todos esos estilos con maestría. Sí, era un tipo muy talentoso que además fue autodidacta, que también me llamó la atención porque él sí sabía escribir música y todo, ¿no? O sea, no era como algunos que son autodidactas, pero en la parte formal se la saltan. Y él no, él sí solito aprendió notación musical y escribía su música y toda la cosa. Entonces se me hizo, pues yo creo que sí tenía un poco de genio, ¿no? El cuate. Sí, de hecho, en los documentales que hemos visto sobre él, gran parte de los músicos que trabajaron junto a él dicen que si existiera la definición de genio, Frank Zappa sería el candidato perfecto para definir a alguien genio, ¿no? Sí, porque, bueno, digo, yo que estudié música un poco, la verdad, la parte ya de la notación, del solfeo y de escribirla y sobre todo leerla. Yo sentiría que sí hace falta algún maestro que te enseñe en vivo y él no, él aprende solo, se me hizo bastante increíble esa parte. Así es, Frank Zappa, el tipo del bigote curioso, un bigote ya sumamente reconocible que inclusive es parte de la firma de Frank Zappa y que él originalmente empezó con una banda
que también se volvió muy de culto, The Mothers of Invention, una banda que pues él empezó a organizar en los años 60 y que pues él quería rescatar a todos estos músicos como de la onda contracultural y empezó a rescatar a estos músicos que tenían pues bastante talento, así que sacan en 1966 su primer disco, su ópera prima Freak Out, un disco que ya es súper de culto, en donde Frank Zappa pues todavía no llegaba al punto de explorar ni siquiera la guitarra, o sea, aquí era un guitarrista bueno, pero nada más como que se quedaba en el guitarrista y el cantante del grupo. Más adelante es donde empezaría a explorar ya esta parte más de virtuosismo y donde se le empezaría a reconocer como pues uno de los guitarristas más importantes de la historia también. Sí, sale siempre en los rankings de guitarristas, siempre aparece él. Y bueno, es que hace un poquito bien documental nada más como para informarme más para el episodio. Y en el documental que se llama Zappa, él menciona que cuando recién agarró una guitarra no le entendía nada, o sea, que decía, o sea, como que nada más tocaba las notas abiertas. Sí. Y que todavía no entendía muy bien Los para qué acordes. servían los trastes, los acordes, toda esa parte. Pero que viendo a músicos de blues tocar, dijo, no, pues yo tengo que aprender esto y ya se obsesionó y se volvió un virtuoso. Es correcto, así que vamos a escuchar un poco del primer disco de The Mothers of Invention, el Freak Out. Esto se llama Hungry Freak's Daddy. Esto es Frank Zappa and the Mothers of Invention. Mr. America, walk on by your schools that do not teach. Mr. America, walk on by the minds that won't be reached. Mr. America, try to hide the emptiness that's you inside. But once you find that the way you lied and all the corny tricks you tried. Bien, esto fue Hungry Freak's Daddy del primer disco de The Mothers of Invention, Freak Out, donde pues aquí todavía encontramos un estilo pues más recatado, tirándole a la psicodelia, a todos estos movimientos contraculturales de los años 60 y donde Frank Zappa pues todavía no se nota ese virtuosismo guitarrístico e inclusive su voz, ¿no? Todavía tiene una voz más tranquila, ya después empezaría a volverse este tipo súper extravagante, ¿no? Y que ahora, escuchando estas canciones, siento que se parecen un montón al primer disco de Pink Floyd, al Pipers at the Gates of Dawn. Tiene un estilo muy similar y salió un año después ese disco, entonces siento que por ahí sí lo debe haber influenciado, por lo menos a Syd Barrett, ¿no? Yo creo. Pues tocaron porque juntos. Sí, pero se escucha muy similar al estilo del primer disco de Pink Floyd. Entonces yo creo que sí hay se influenciaron porque parecen muy similares. Sí, de hecho tenemos un concierto que pueden encontrar en YouTube, es de 1969, donde tocan Frank Zappa junto con Pink Floyd. Aquí ya no estaba Syd Barrett. Según lo que sé es que en este concierto en particular subieron a Frank Zappa porque a Syd Barrett le dio como un ataque de ansiedad, ya que pues los que sabrán la historia de Pink Floyd, Syd Barrett era un tipo que abusaba bastante de las drogas, sobre todo del LSD, y había conciertos donde pues quedaba totalmente indispuesto, ¿no? Sí, se le iba totalmente el pedo ahí tocando y sí tenían que ver cómo rescataban los conciertos y bueno, es que mejor que Frank Zappa, ¿no? Es correcto. Y pues en este entonces termina toda la gira con The Mothers of Invention y Frank Zappa decide armar su propia discográfica porque él estaba, y es algo que vamos a platicar casi toda la vida de Frank Zappa, él estaba súper en contra de las disqueras porque él decía que solo fabricaban artistas para encajar con pues las tendencias que estaban de moda y que realmente la música y los músicos eran lo último que les importaba. Entonces constituye su disquera llamada Straight Records y tenía su propio estudio llamado Estudio Z, y ahí ficha a uno de los artistas más importantes de esta época, que también ya tuvimos alguna vez una plática sobre él. Ficha ni más ni menos que a Captain Beefheart. Captain Beefheart.
Y también a Alice Cooper, él fue el que le dio Es su correcto. primer contrato a Alice Cooper después de que él había intentado ir a varias disqueras y lo habían rechazado todos. Frank Zappa lo ficha y él decía que en lo que odiaba estos contratos de las disqueras grandes que le llaman 360 deals, que no solo te quitan o sea, te quitan los derechos de la música, de los conciertos, de la mercancía, de todo, ¿no? Sí, exactamente. Entonces Y, él estaba en contra de eso. y aparte, él creó básicamente todo lo que era el mito de Alice Cooper. De hecho, es muy famosa la historia de que Alice Cooper en un concierto le aventaron una gallina, que él la mordió y se la regresó al público, y cosa que fue mentira. Pero Frank Zappa le dijo, tú cállate el hocico y di que fue verdad, porque eso va a fomentar que seas más popular. Y dicho y hecho, pues todos conocemos a Alice Cooper por sus shows de los años 60 y 70 por ser súper extravagantes, ¿no? Sí, pues al principio era de los que más, pues de los que empezó, ¿no? Con este tipo de performance que después Marilyn Manson rescata y hace como Sí, cosas similares a las que hacía Alice Cooper. por Que Black después Metal. Alice Cooper se vuelve cristiano y la verdad ahí como que siento que no, Bajó no le mucho. hizo tanto bien a su música. A él supongo que sí, ¿no? Pero a la música no tanto. Sí, y además, Frank Zappa siempre fue un promotor importante de artistas poco conocidos y que pues las disqueras pues no ficharían debido a varios problemas. Uno de ellos es un famosísimo violinista llamado Howlin' Wolf, que lo que cuenta la leyenda es que terminando la gira de The Mothers of Invention, despide a todos los Mothers porque él quería pues nutrirse de artistas nuevos, y él quería a este violinista que era muy famoso Sí. en los años 40 y estaba en la cárcel. Bueno, pues. Y le muchos paga la músicos fianza. terminan en la cárcel. Le pagó la Sí. fianza para poderlo contratar. Es que le dan cuenta que o sea, como que elegía muy bien a los músicos con los que tocaban, ¿no? Los escogía muy bien. Y la parte de que termina con la banda también fue porque él no le gustaba ser jefe. O sea, que él realmente no quería ser el responsable de pagar sueldos, pues, de la vida de otras personas, ¿no? Entonces, que llegó un punto en el que dice que en una gira, la última gira que hizo con este grupo, terminó él debiendo $10,000 que tuvo que pedir prestado para pagar. Y dice, bueno, después de tanto mes de estar toque y toque y todo, que termine yo dando de mi dinero, o mejor no. Y que decidió ya no ser líder como de la banda y tener músicos, pero solamente por temporadas, ¿no? Y para lo que él necesitaba, pero ya no ser como el jefe, ¿no? Todo el tiempo. Exacto, y además él tenía una política sumamente estricta con respecto a las drogas, al alcohol. En su banda También. estaba estrictamente prohibido consumir drogas antes o después de un show, o en algún punto de grabación de disco, porque decía que pues te distraían y que pues la música de Frank Zappa de por sí era difícil, entonces bajo la influencia de algo pues era más difícil, aunque él no estaba en contra del uso de las drogas, ¿eh? Él siempre fue un pro de la elección y que cada quien podía meterse lo que quisiera. Y esto tiene una relación importante con mi guitarrista favorito. En 1990, John Frusciante decide audicionar, no, perdón, 1988, John Frusciante decide audicionar para unirse a Frank Zappa, y lo rechaza porque le dijo que era un drogadicto y que eso lo iba a impedir, que era un gran guitarrista, pero que lamentablemente era un drogadicto. Pues supongo que tenía razón, ¿no? O sea, que él es raro. Yo creo que la verdad ahorita no me viene a la mente otro músico que haya sido así de súper limpio. Y sobre todo por la música que tocaba, que pues es bastante psicodélica, por lo menos al Sí. principio, ¿no? Que no es nadie metido en nada, así se me hace rarísimo. Pero se entiende, ¿no? Que haya dicho, ¿sabes qué? Tú no, porque nada nos vas a traer broncas. Y pues sí, supongo que sí. Y algo raro es que, bueno, a mí se me hizo raro que Steve Vai tocó con él Sí, Steve Vai también fue varios parte. años. Sí, Sí, él y, fue parte de su banda. correcto. Y algo sumamente importante también de Frank Zappa, él odiaba a los hippies y odiaba a sus fans. Él decía que toda la gente que en esa época lo seguía eran estúpidos, porque lo seguían porque habían escuchado que él era parte de la contracultura y era famoso, pero que realmente no entendían su música. Entonces él odiaba dar autógrafos, entrevistas y estar con fans. No le gustaba nada de eso.
Y justo en el mismo documental también me llamó la atención que él comenta que es que luego los fans que tengo no me gustan porque me escuchan por las razones equivocadas. Exactamente, justo. Así que Sí. vamos a escuchar el último disco que sacó con The Mothers of Invention, Overnight Sensation. Esto es Dirty Love, Frank Zappa and the Mothers of Invention. Give me your dirty love, like you might surrender to some dragon in your dreams. Give me your dirty love, like a pink donation to the dragon in your dreams. I don't need your sweet devotion, and I don't want your cheap emotion. Whip me up some dragon lotion for your dirty love. Your dirty love. Give me your dirty love, like some tacky little pamphlet love. Bien, esto fue Frank Zappa con The Mothers of Invention con su último disco llamado Overnight Sensation. Esta canción fue Dirty Love. Y pues aquí es donde empieza una época nueva para Frank Zappa, que es pues básicamente la que más se le conoce, su etapa solista. Y pues empieza pues a lo grande con un excelente disco que pues ya es parte importantísima de la historia, que de hecho en el libro que siempre mencionamos de los 1001 discos que hay que escuchar antes de morir, es el único disco sorprendentemente de Frank Zappa que está ahí. Hot Rats. Sí, pues ya, como que aquí que empieza a cambiarle un poquito, ¿no? Al estilo, ya meter más como su propia, yo creo que pues sí, de su propia cosecha, ¿no? Porque siento que al principio su música sí era más, pues tenía cosas más bluseras, más como de lo que se estaba haciendo en los 60, ¿no? Exacto, aquí ya incluso se empieza a descubrir el virtuosismo de Zappa en la guitarra. Como bien decía Oliviera al principio, él mencionaba mucho que los acordes de la guitarra pues no le funcionaban, entonces se empezó a dedicar a la parte más armoniosa y melódica de la guitarra, y así es el estilo que empezó a generar, además de que era un tipo que podía cantar de una manera no muy agraciada, o sea, no era un cantante extraordinario, pero usaba mucho esta técnica vocal que se llama spoken word, que básicamente es como si te estuviera platicando una historia, ¿no? Sí, narraba, ¿no? Tenía como introducciones con voz y además le metía un efecto como si sonara a través del radio o teléfono, ¿no? Como Sí. medio muteado para que sonara distinto y sí es característico de varias de sus canciones. Exacto, así que vamos a escuchar de el maravilloso Hot Rats. Esta canción se llama Son of Mr. Green Jets. Esto es Frank Zappa ya de solista. Bien, esto fue Son of Mr. Green Gents, el primer disco solista de Frank Zappa, Hot Rats. Y algo importante que es muy importante para entender la historia de Frank Zappa y sobre todo su humor, es su nariz. Sí. Frank Zappa, su padre era químico del ejército, entonces él decía que en la casa pues tenían varios materiales, inclusive radioactivos, y que Frank Zappa de niño sufría sinusitis. Entonces en ese tiempo se creía que podía curarse metiéndole bolas de algodón con radio hasta el fondo de las fosas nasales para curársela, y otros remedios pues bastante pues sanguinarios, yo diría, y que de hecho mucha gente dice que esa podría ser una causa importante de su tardío desarrollo del cáncer, ¿no? Sí, también él, bueno, por el trabajo del papá, vivían cerca de una pues base del ejército donde hacían armas químicas.
Entonces Sí, parece que también por vivir cerca de este lugar, respiró gas pimienta y muchas cosas de ese estilo por los experimentos que hacían los militares y que también eso pudo haber sido lo que le causaba la sinusitis y años después del cáncer. sí. Sí, además de su continua burla hacia su nariz. O sea, de hecho tiene canciones completas que hablan sobre que tiene una nariz grande. Tiene discos donde las portadas siempre se ve algo sobre la nariz. Era un tipo que, pues como Tarantino tiene a sus pies, Frank Zappa tenía su nariz. Y lamentablemente en 1971 sufre 2 accidentes en menos de 2 semanas. El primero, pues, acontecería en 1971 en el Festival Montreux, en Suiza, en el Casino Montreux, donde estaba tocando junto con The Mothers of Invention, la nueva alineación, y de repente un tipo saca una pistola de bengala, la dispara al escenario y se empieza a incendiar todo el escenario junto con todo el equipo. Afortunadamente nadie salió herido, pero lo que se cuenta es que el humo fue tan grande que el Casino Montreux está al lado de un lago o de un río, no me acuerdo, y empezó a llenar el río de humo. Y de ahí, ¿qué canción importante de la historia de la música saldría, Olivia? Pues fue el originador, origen más bien de la Smoke on the Water, ¿no? De Deep Purple, que inclusive en la letra de la canción lo mencionan, ¿no? Como... O sea, Y bueno, pues inspiración para el riff más famoso del rock, ¿no? Que muchos lo consideran. exacto. Y pues lamentablemente, una semana después tiene que tocar en Londres. Obviamente con equipo rentado. Y lamentablemente, un tipo se sube al escenario, lo taclea, perdón, y lo tira a la fosa de la orquesta, cayendo casi 3 metros. Fractura en las costillas, traumatismo craneal, lesión en la espalda, piernas y cuello, y un tubo, y él cae con un tubo en la laringe, lastimándose las cuerdas bucales, y a partir de ahí lo que él decía es que solo podía cantar durante una octava nada más, es lo único que lograba alcanzar. Y él, en una entrevista con el característico humor de Frank Zappa, él decía: pues a mí no me molesta tanto cantar solamente en una octava, pero hubiera preferido otro método, ¿no? Para lograrlo. Sí, el tipo se llamaba Trevor Howell y lo hizo porque estaba enojado porque su novia le estaba haciendo caso durante un concierto. O sea, que le dieron celos Sí. y decidió tirarlo del escenario. Y no, o sea, se lastimó bastante fuerte, o sea, que se rompió el cráneo, Sí. las costillas, una pierna, lesiones en la espalda y en cuello, y la de la laringe que mencionas que hace que cantara más grave. Y a partir de ahí, tuvo una pierna más corta que la otra y le causó, pues, que cojeaba. Y estuvo en cama 9 meses, parece, por las heridas que 9 tuvo. meses. Es correcto. En esa época digo, obviamente siendo Frank Zappa, esos 9 meses no los pasó en vano y escribió uno de mis discos favoritos de él que se llama el Chunga's Revenge. Pero a partir de este incidente podemos ver varias presentaciones de Frank Zappa donde ya no le es tan fácil tocar guitarra y cantar al mismo tiempo. No todo el show. Porque pues los que han tocado guitarra parados se han dado cuenta que las guitarras pues de repente pesan y cansa mucho la espalda. Sí. Entonces a veces dejaba la guitarra para solo cantar o tuvo que contratar a un segundo vocalista. Y otra cosa curiosa que dijo en este entonces es que mi rango vocal ya es tan corto que yo no pasaría ni siquiera una audición para mi propia banda. Pues sí, siendo lo mamón que era, pues sí, seguramente se hubieran rechazado eso. No, el canto es horrible. Sí, así que vamos a escuchar un poco de ese disco que escribió durante su convalecencia. Chunga's Revenge, esto es Tell Me You Love Me. Van a darse cuenta, a ver si descubren más o menos qué guitarrista se influyó muchísimo de este estilo. Esto es Chunga's Revenge de Frank Zappa.
Bien, esto fue Tell Me You Love Me del maravilloso Chunga's Revenge de Frank Zappa. ¿A qué guitarrista te recuerda ese estilo de riff? Pues no hay Led Zeppelin, ¿no? Ya no esa no, güey. Led ¿O Morello? ¿No te suena por ahí? Bueno, mucho más reciente, sí. Omar Rodríguez López. Sí, claro, es que tiene un estilo muy... Hasta Jimi Hendrix, que también era, pero tiene, Hasta Jimi Hendrix, sí. tiene ese Sí, sí, estilo con muchos bendings igual y toda esta parte de los pedales. Yo era viendo el nombre del disco, no sé, Doctor Chunga, ¿tendrá algo que ver con eso? Puede ser. Digo, Sí. siempre fue muy ecléctica la forma de escribir de Zappa, porque como usaba mucho el humor y él era muy fan de artistas antiguos, pues seguramente eran muchos chistes del blues, del jazz, de estos artistas. Cosa importante en esta época, porque en los 70s él empieza con mucha influencia del jazz y empieza a sacar muchos discos demasiado complejos, entonces por eso Zappa tiene que rodearse y cambiar constantemente de músicos muy buenos. Por eso la audición de John Frusciante pues no dio frutos, puesto que era un drogadicto y él necesitaba que todos estuvieran súper limpios. Pues sí, es que sí era un tipo exigente. Igual en el mismo documental que ya no sé, al final de su carrera, que está grabando ya con una banda de música de cámara. Sí, y computadoras. Ajá, y les está diciendo a alguno de los músicos no sé por qué no me entiendes si este tiempo no es tan difícil, como que no le decía, dice, si esto está muy fácil, no sé por qué no me entienden. Y así, Sí, perfecto. algo importante que por eso decía lo de la computadora, Frank Zappa fue uno de los primeros músicos en usar programación de audio, porque él decía, es que hay momentos donde utilizo música tan difícil que la computadora me hace el paro. Sí, claro. La computadora me ha ayudado muchísimo a procesar música que pues músicos reales pues no pueden hacer. Pues sí, es que estaba tiempos bastante extraños y sí me imagino que haber sido difícil llevarle el paso, ¿no? Sí, correcto. Así que en los años 70 empieza su época jazz, pero también su época progresiva. De hecho, muchos músicos progresivos, al estilo inclusive de bandas importantes como King Crimson, le deben muchísimo a Frank Zappa, porque él fue uno de los primeros músicos en incorporar estos tiempos progresivos con la música rock, y el mejor ejemplo es lo que en mi opinión es su obra maestra, Apostrophe. Tal vez su disco más progresivo, su disco más rockero, pero con ese estilo muy de, como decíamos, de King Crimson. Y aquí tiene una canción con la que cierra este disco que me parece asombrosa, porque es un chiste sobre un tipo que usa botas y le apestan los pies. Y literalmente ese es el tipo de humor que usaba Frank Zappa. Sí, él usaba mucho humor en su música, ¿no? Creo que por ahí Pucifer y bandas de ese estilo, yo creo que de ahí se inspiran mucho también, ¿no? Exactamente, así que vamos a escuchar un poco de Stinkfoot, de esta obra maestra llamada Apostrophe. Where all the fevers grow under the water, where the shark bubbles blow in the morning by your radio. Do the walls close in to suffocate ya? You ain't got no friends, and all the others they hate ya. Does the life you've been leading gotta go? Well, let me straighten you out about a place I know. Get your shoes and socks on, people, it's right around the corner. Out through the night and the whispering breezes, to the place where they keep the imaginary diseases. Out through the night and the whispering breezes, to the place where they keep the imaginary diseases. This has to be the disease for you. Now, scientists call this disease bromidrosis, but us regular folks, who might wear tennis shoes or an occasional python boot, know this exquisite little inconvenience by the name of Stinkfoot. You know, my python boot is too tight. Bien, esto fue Stinkfoot de la obra maestra de Frank Zappa llamado Apostrophe.
y que también aquí se nota muchísimo incluso la influencia del blues. Sí, mucho. Sí, pues él empieza como con de chavo, ¿no? Escuchando blues, que no es algo muy común en músicos de esa época. Empiezan inspirados por el blues y sí se nota en su estilo de De hecho, tocar. que yo lo veo muy influyente también Tomi Ayumi. Tomi Ayumi de Black Sabbath también habla mucho de su influencia con el blues. Sí, sí, pues sí. Led Zeppelin también. Pues muchas bandas, Led Zeppelin muchas también. bandas Sí. inglesas pues empiezan, pues siendo fans del blues de Estados Unidos y lo van convirtiendo en su propio género, ¿no? Y pues Frank Zappa también. La verdad es que el blues sí es la base de todo el rock, ¿no? Exactamente, y pues aquí vamos a meternos un poco en la parte política de Frank Zappa. Él empieza a hacer giras por Europa y descubre que en República Checa es ridículamente famoso, que en ese entonces, que era Checoslovaquia, ¿no? Sí, Todavía era Checoslovaquia. Era parte de la Unión Soviética, vuelve- además. Y que era súper famoso al grado de que, por amor incluso a República Checa, uno de sus últimos conciertos fue ahí, y que el gobierno lo invita a ser el ministro de Cultura de Estados Unidos en Checoslovaquia. Sí, él dice que le llama mucho la atención porque lo contactó un fan. Y resultó que el fan era parte del parlamento o no sé si Cámara de Diputados, algo de Checoslovaquia. Y le habla y le dice, oye, es que acá eres muy conocido, queremos que tú vengas a celebrar con nosotros nuestra independencia de Rusia, ¿no? Bueno, de la Unión Soviética. Y Sí. que él se sorprendió muchísimo porque dice, pues, en República Checa me conocen. Y cuando llegó, Sí. que estaba más impresionado todavía de que la gente lo trataba como si fuera un héroe. Sí, que de hecho mucha gente decía que él era el Bob Dylan de República Checa. Ajá. Si quieren ver un caso muy similar, busquen un documental que se llama Searching for Sugar Man, Sí. donde hay un músico llamado Rodríguez, que él descubre que en Sudáfrica tiene un efecto muy similar. Es una historia un poco más compleja que eso, pero bueno, recuerden este dato, a él lo quieren nombrar representante o no sé cómo es, embajador de turismo en República Checa. Y aquí es donde empieza toda la lucha de Frank Zappa por la libertad de expresión, ya que en los años 80 el Congreso de Estados Unidos quería censurar toda la música que fuera fomentadora de malos hábitos, El del lenguaje, ¿no? satanismo, de las drogas, lenguaje incluso. Y la encargada de todo eso era ni más ni menos que la esposa del entonces vicepresidente, de George Bush padre. Y tuvo que ir Frank Zappa al Congreso a defenderse, a defender a todos los músicos. Sí, fue cuando le pusieron la etiqueta de Parental Advisory a los discos. Ujú. Y pues él va justo al Congreso a abogar por la música y que no se tiene que censurar o ponerle logotipos. Y lo que me llamó más la atención fue que ni siquiera él estaba metido en la bronca, o sea, no. Dice que él fue a defender a músicos que nunca se defendieron ellos mismos y menciona a Bruce Springsteen, que eran los que habían mencionado que porque tenían letras ofensivas y él decide ir al Congreso a hablar a favor de ellos. Y dice, bueno, pues alguien tiene que hacerlo porque yo no tengo nada que ver, realmente a mí nunca me han mencionado, pero pues si los otros no quieren dar la cara, o yo sí, pues soy valiente. Exacto, y además hizo mierda a esta mujer, la destruyó en el Congreso. Él decía, pues, ¿qué clase de músico tendría el tiempo como para ponerse a grabar mensajes subliminales al revés? Cuando de por sí hacer un disco es complicado, cuesta dinero, es tardado. Y además, pues, si ponen esta etiqueta del Parental Advisory, pues cada quien tiene el derecho de elegir, pues si lo quiere escuchar o no. Los papás sabrán si se lo quieren comprar a sus hijos, pero la libertad de expresión pues debe ser fomentada, puesto que iría en contra de la primera enmienda. Destruye a esta mujer y la mujer, no voy a decir su nombre para evitar problemas por ahí, en venganza deciden quitarme el nombramiento de ministro de Turismo de Checoslovaquia. Sí, que lo que hicieron fue condicionar a Checoslovaquia. Si quieres tener relaciones con Estados Unidos, tienes que abrir a Frank Zappa. Sí, literalmente dijeron, tú decides o negocias con Estados Unidos
o negocias con Frank Zappa y pues obviamente ellos dijeron, puta madre, o sea, no nos podemos echar encima a Estados Unidos. No, pues no. Y justo el cuate que lo invitó al concierto de festejo ya era el presidente en ese momento. Sí, exacto. Así que gracias a Frank Zappa, pues tuvimos el honor de escuchar toda la música que escuchamos hoy en día. Ya tuvieron en su momento algunos problemas también Dee Snider, Twisted Sister, y también Rob Halford de Judas Priest fueron a defender también estas causas. Sí, tiempo después también les tocó a ellos. Ozzy Osbourne también ahí fue. Oh, sí, También sí, fue sí, al sí, sí. Congreso. Y al final, pues terminó saliéndoles al revés, porque el sello de Parental Advisory se volvió como una razón para comprar un disco. O sea, si traía el sello, decían, pues lo voy a comprar porque seguro está bueno, no porque trae groserías o algo. Sí, sí. Y yo creo que el idiota que echó a perder todo lo que Frank Zappa construyó en los 90s y en los 80s con esto fue el estúpido de Lars Ulrich cuando empezó a abogar por lo de Napster. Pues sí, eso ya fue bastante tiempo después, pero sí, en esa época fue cuando Metallica sí se quemó bastante, ¿no? Y ahorita creo que lograron salirse de esa bronca, pero sí fue un reto en el que los odiaron muchísimas personas. Exacto, así que pues aquí en su última etapa empieza una época donde Frank Zappa se mete incluso a la música más comercial. Tiene un disco que se llama Broadway the Highway, en donde básicamente Frank Zappa se mete a esta música más elegante, inclusive llamándola el New Wave. Y hace discos también muy interesantes y se vuelve muy amigo de un caricaturista e ilustrador que ya hemos platicado en el podcast de 35 milímetros. Se vuelve muy cuate de Robert Crumb. De hecho, yo tengo un Robert Crumb original de Frank Zappa, dibujado por Robert Crumb. Y es una época extraña porque inclusive se corta el cabello, se vuelve una persona que se ve hasta más aseada, pero su música sigue siendo súper elegante. Sí, de hecho justo creo que se cortó el cabello precisamente para ir a las cosas estas del Congreso. Sí, Para verse sí, más, para que lo tomaran más para serio. que lo tomaran más en serio y se corta el cabello, se viste de traje y cambia un poquito. Y hablando de esta parte de la animación y de todo eso, él tuvo mucho tiempo un animador que se llama Chuck Swenson, que le hacía sus videoclips, le ayudó con una película que se llama 200 Motels, Moteles. que tiene varios clips en stop motion. Inclusive él lo contrató de tiempo completo para hacerle videos en stop motion para su música. Está interesante. Sí, y de hecho por ahí pueden ver el videoclip de Stinkfoot, la canción que hace rato pusimos, que justamente la mitad del video es un concierto de Frank Zappa interpretando esta canción y la otra mitad se vuelve stop motion. Entonces, pues de ahí seguramente contrató a este chico que mencionas. Sí, Aquí- Chuck Swenson, que tenía un estilo parecido al de Jan Van Marshall. Tenía como Sí, un estilo similar. justo. Exacto, así que vamos a escuchar un poco de este disco donde se vuelve más New Wave. Este disco se llama Broadway the Hard Way y esta canción es Any Kind of Pain. Broadway the hard way, ladies and gentlemen. Broadway the hard way. You are the girl somebody invented in the grim little office on Madison Ave. They were specific, they made you terrific. Red lips, blue eyes, blonde hair, unwise. You're all American and darling, they said so. You take any kind of thing from me, wouldn't you, baby? You take any kind of thing from me, wouldn't you, baby? Bien, esto fue Any Kind of Pain de Frank Zappa con su disco Broadway the Hard Way, donde ya se nota más una influencia del New Wave, de incluso las big bands, ¿no? Sí, y se nota en los 80s también. O sea, eso ya es un Sí. estilo que muchas bandas ochenteras usaban, ¿no? De hecho, tú ves la portada. Ves la portada claro. y se ve de los 80s. Sí, tiene un estilo ya muy ochentero, pues también en los 80, ¿no? Pero sí se nota mucho la influencia de esa década.
Sí, y ya para terminar con la biografía de Frank Zappa, pues lamentablemente vamos a tener que hablar de un problema que sucedió después de su muerte y que yo creo que no hay dolor más grande que alguien le pudo haber causado a Frank Zappa que esta traición. Para mí es una traición. Y para empezar a hablar de esto, pues tenemos que mencionar a sus hijos, que Frank Zappa siempre fue muy defensor de ponerles nombres únicos, porque él decía que la mayoría de los humanos tenemos nombres heredados. Creo que yo soy el mejor ejemplo. Mi abuelo se llamaba Ismael, mi padre se llamaba Ismael y yo soy Ismael III. Seguramente Olivier, pues también hay muchos Oliviers en el mundo. No, pero soy Y Jaime, él, mi papá pues, se llama Jaime también. Jaime, cierto. Y mi Y papá pues es Jaime. él decía que eso estaba mal porque, pues de alguna manera eran otros nombres y te encadenaban a otras personas. Así que sus hijos son Moon Zappa, Diva Zappa, Ahmed Zappa y el que quizás es el más famoso, Duisel, no sé si se pronuncia así, Duisel Zappa, que él tiene un proyecto poca madre que se llamaba Zappa Play Zappa. Es importante recordar eso porque Frank Zappa fallece a los 52 años en 1993, cáncer de próstata, y su última voluntad a su esposa era que vendiera todos los derechos de su música y se alejara completamente de las disqueras porque él decía que eran corruptas y que solo era una mafia que no fomentaba propiamente la música. ¿Qué decidió hacer su esposa? Bueno, su viuda. Hacer todo lo contrario. Empezó a monopolizar los derechos. No dejaba que nadie tocara música de Frank Zappa si no era estrictamente como él la escribió, e incluso demandó a Duisel por su proyecto Zappa Play Zappa y no podía tocar la música de su padre bajo el nombre de Zappa Play Zappa. Y como ella se dio cuenta de que los hermanos, pues solo dos le iban a hacer caso, le cedió la mayoría de los derechos a Diva y a Ahmed. Le cedió el 30 y 30% y a Moon y a Duisel el 20%. ¿Eso qué quiere decir? Duisel y Moon, que son los mayores, le tienen que pedir permiso a sus hermanos menores para tocar música de su padre. Sí, qué tontería. No sé. Esa parte de los derechos sobre la música se me hace ya demasiado carroñera. No sé, ya es una... Se me hace... Corrupta. No, sí, totalmente corrupta. Y sí está feo, ¿no? Que terminen entre familia peleándose por el dinero del papá. Sí, que además él era lo último que quería, ¿no? Pues sí, él era un pata que justo estaba totalmente en contra de eso, de las disqueras y de todo, y de cómo manejaban las cosas, y pues la señora se tal. Supongo, no sé si fue porque quería cuidar el legado de él, no sé, o solo fue ambición y ya, quién sabe. Exacto, así que pues si ustedes quieren hacer una banda de Frank Zappa tributo, tienen que escribirle a Diva y a Ahmed Zappa para ver si ellos aprueban que se parece lo suficiente al legado de su padre, y pues de ahí pues ver si se los aprueban, lo que me parece estupidísimo porque eso afecta directamente a las ideas realmente de libertad de expresión de su padre. Pues sí, él era todo lo contrario en cuanto a su forma de pensar. Además, él era ateo y él era muy vocal al respecto, y eso era raro en esa época que alguien fuera así como abiertamente ateo y lo dijera, y era antigobierno, e inclusive intentó ser presidente de los... Bueno, por ahí como que lo querían postular. Lo nominaron, ¿no? Querían postular. Sí. Y pues ahí tiene una entrevista en el que él dice que, digo, no creo que gane, pero tal vez sí termine de candidato, ¿no? ¿Cómo hubiera sido un gobierno con Frank Zappa? Yo creo que hubiera sido... Las disqueras como las conocemos hoy en día, yo no creo que existirían. Pues quién sabe qué hubiera, pero no sé. Hubiera sido raro, ¿no? Porque ser músico y eso pues no tiene mucho que ver con la política. Sí, ya ves que una vez Randy Blythe de Lamb of God también lo quería hacer, no me acuerdo si presidente o gobernador. Sí, se postuló para algún pueblo, pero pueblo puesto. No recuerdo cuál era, pero sí. Y ha habido varios que han hecho ese tipo de... Schwarzenegger. Bueno, era Schwarzenegger fue gobernador de ¿qué? De California. Ajá. Gobernador de California. Donald Trump. Bueno, pues sí, hay que ser más actores, ¿no? Como músicos que hayan llegado así a niveles antes de la política, no se me viene ninguno a la mente ahorita, pero seguro hay. Aquí en México sí, Sergio... Pero ese no, ¿Cómo se llama el de Garibaldi? ese no es músico.
Bueno, pero perteneció a Pero una era de banda, Garibaldi, bueno, sí, un eso sí. ensamble. Sí, era de Garibaldi, Sí, sí. o sea, sí. Pero aquí en México es otra cosa, ¿no? Aquí te puedes esperar lo que sea. Digo, Carmen Salinas fue diputada, o sea, por Dios. Sí. Pero bueno, Frank Zappa, en la última etapa de su vida, que a mí me parece la más interesante, empezó a hacer música de cámara y música culta, Sí. vulgarmente conocida como clásica. Sí, la verdad yo no conocía esa etapa hasta que vi el documental y me gustó. La verdad es que esa música está bien bonita. Y se notaba que él ya sabía que estaba enfermo y que iba probablemente a fallecer. Entonces se nota que le metía pues como sentimiento, ¿no? Porque quería dejar algo especial. Sí, así que, pues bueno, Frank Zappa básicamente, como en algún video vi, es el Zapapá de todas las bandas que actualmente conocen ustedes. No existiría la música progresiva como hoy la conocemos. Seguramente el jazz no hubiera sido tan rescatado como lo hizo él. El blues, él fue de los primeros en meter orquestas a música rock, a fomentar el spoken word, los discos conceptuales, a músicos multiinstrumentistas. O sea, Frank Zappa, pues básicamente es el padre de muchos géneros como los conocemos hoy en día. Y es esta figura de la libertad de expresión, ¿no? Sí, era, pues sí fue un pionero de la música rock, de la fusión de géneros también, de la música con tintes cómicos también tenía esta parte. Sí. Inclusive la ilustración, porque él también era ilustrador. En el principio, antes de ser Sí. músico, trabajaba de ilustrador y hacía tiras cómicas y cosas así. Y sus Las portadas. portadas de sus discos. Pues sí. De hecho, una banda que te gusta mucho, Tenacious D, Sí. yo creo que le deben muchísimo a Frank Zappa. Sí, toda la parte de la comedia, sí. O Primus, también Primus. Primus, sí, También un totalmente, montón. sí, totalmente de acuerdo. Exacto. Pues bueno, su último concierto en vida, pues fue en su queridísima, ya era República Checa, ahora sí. Checoslovaquia se dividió en 1992. Entonces, ahí fue su último concierto. Y pues Frank Zappa, creo que le debemos gran parte de la música que conocemos hoy en día. Algo que me llamó la atención que vi en un documental es que muchos dicen que él hubiera estado muy en contra de Taylor Swift, de Olivia Rodrigo, de Beyoncé, porque él no estaba de acuerdo con estos artistas como prefabricados, ¿no? Pues no, es que ya es la música como negocio nada más, ¿no? Sacándole toda Ujú. la parte artística, aunque, bueno, algunos, como Taylor Swift, pues sí es compositora y todo, ¿no? Pero pues ella es hacer música por dinero y no tanto por la música. A mí me hubiera encantado que Frank Zappa hubiera seguido vivo cuando fue todo lo de Napster con Lars. Sí, quién sabe qué hubiera hubiera opinado dicho? él de eso. ¿No sientes una cierta relación entre Zappa y Alan Moore? Pues sí, políticamente sí. O sea, como que Alan Moore también es alguien que defiende mucho su obra y que no le gustan las adaptaciones y no le gusta que todo se comercialice a partir de su obra. Sí, siento que tienen similitudes en ese aspecto. Y pues sí, también Alan Moore ya publica todo lo suyo, ¿no? Y todo. Independiente. Ajá, ya es independiente. Pues sí, la verdad es que sí tienen. Inclusive hasta físicamente, por ahí, algunas similitudes. Exacto. Así que, pues bueno, este es un especial que, digo, nos quedamos muy cortos porque Sí. la obra de Zappa es basta. En vida hizo más de 60 producciones con The Mothers y con él. Y ya póstumamente ha llegado a tener más de 100 producciones. De hecho, si ustedes se meten a Spotify, es dificilísimo llegar hasta abajo y como que ubicar temporalmente qué hay, porque pues hay muchas revisiones por aniversario. Así que pues escuchen Frank Zappa porque siempre van a encontrar un disco de él para el gusto musical que tienen. Y es interesante, tiene bastante géneros. Y fue cambiando, ¿no? Su estilo. Tiene algunos que, por ejemplo, a mí me costaban trabajo escucharlos en su época, que era un Sí. poco más cómica. No sé, o sea, cuando la música a mí me sonaba más como cómica, ¿no? Y después ya va haciendo otros estilos. Así como dices, algo habrá para ustedes de Frank Zappa, porque tiene mucha variedad. E inclusive, pues, ya lo mencionaste, tiene películas, dirige películas y también musicalizó varias películas para otras personas.
Sí. Y fue director de orquesta incluso en la última etapa de su vida. Sí, también. Sí. Muy, muy prolífico, así que, pues nada, gracias por escucharnos otro sábado aquí en Sonidos en el Aire. Olivier, muchas gracias. Muchas gracias a ti, Ismael, siempre. Y no se olviden de escuchar 35 milímetros, nuestro podcast de cine. Así es, nos vamos a despedir con este último disco de Frank Zappa en vida, de Yellow Shark, con esta canción llamada Uncle Meat, que pues básicamente es música de cámara y pues larga vida al legado de Frank Zappa y a Dweezil, porque Dweezil, escuchen sus proyectos, que de hecho, como la mamá le quitó los derechos de Zappa Play Zappa, él decidió formar una banda que se llama... Dweezil Zappa Plays the Music of Frank and He Doesn't Give a Shit. Así se llama la banda. A él lo entrevistó el Beato, ¿no? Me acuerdo que vi esa entrevista, el cuate de YouTube. Sí. Tiene una entrevista con él Sí. y me acuerdo que se me hizo muy inteligente y muy... O sea, me cayó bien el hijo de... Muy digno heredero de su padre, ¿no? Sí, porque se ve que realmente su intención no es ganar dinero y ya, sino que realmente sí siente orgullo del legado del papá y de toda la música que hizo. Y aparte, Dweezil musicalizó una película de Schwarzenegger que se llama The Running Man y musicalizó una de Michael Keaton que se llama Jack Frost. Entonces él Jack también Frost se ha es el dedicado ganador. a... Sí, él la musicalizó. Es de él. Y Pretty in Pink. También él musicalizó Pretty in Pink, la de los 80s. Sí. Pues sí, la verdad. Entonces- Y se parece, la verdad es que físicamente se parece. Sí, se parecen bastante, así que pues bueno, nos vemos el siguiente sábado. Esto es Uncle Meat de Frank Zappa, su último disco de Yellow Shark. Hasta la próxima. Hasta la próxima.